I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Danas epizod ćemo praviti kućicu, ne baš kućicu, ali uglavnom kuću. I malo sam cijepao drva i gledajte sad koliko ima saplinga ako prvo. Ajde, otvori se. Evo vidite ovdje, ovo, ne, ovo. Eto koliko imam zaplinga, gledajte se drva. Pum. Da, puno drva. Makni ovo. Nećemo to tu da stavim. Ali da sve bude uredno. Tako da, hajmo da se bacimo na pravljanje kuće. Uzet ćemo po koliko već ovdje ima, po 6 stekova od oba dva drveta. Ovdje sam napravio oko neki mini kamp. Samo nešto da vidim. Ne, toliki difficulty normalno. Pa neću se boriti protiv 300 žbaha. I još jedan. Tako. Sada mislio sam da ta kuća bude... Gdje sam ja mislio? Da, tamo. Tamo. Bježi tamo. Prvo sam sakupljao drveće skroz tamo iza. Pošto da mi ima ovdje drva. Tako da, koliko ovdje ima mjesta. Treba će nam prvo više ovog drveta, ovog. Evo. Tako. Klikni, ajde. Budala jedna. I ovdje jedna sjekira. Tako da je to. U kuću ja mislim napravio Real Freeman. Tako se nešto zove, ne mogu se sjetiti. Gledajte, postavljate ovdje blok i idete sada 26. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, pa do 13 pa stali, idem ja da spavam. Znači 13, dobro, evo ga već je ponovo 2 zombija, nema veze, on su laki. Da sad ubi. Ne laga, no. Dođi ti tamo mene. Pa ubij ga, bolan, neće da me udara čeka. Kako je laga, brate. Šta lagaš? Nemoj lagot. Ja našao početi epizod po noći. Šta je ovo, šta laguje? Options. Vidimo render distance, šta je to toliko? Smanji na tajni bogati. Evo ga, ja sam ostavio onu moju, onaj moj kamp, ako ga mogu tako nazvati. Što je smanjio render distance? Ne! Ja zove mi se svet creacija. Gdje su ono 2 zombija? Ja prošao krevet. Gdje je onaj drugi? Nema mi se. To spavaj, požuri. Gdje sam sad, debeka? Ma što ćeš mi čest tako, spavaj, brate. Ne! Vidi budale! Dobro je. Ne dao Bog da me onaj skeleton pogodi. Ne! Ima 2 srca.
ću vodu. Evo izgori prije nek što je ušao. Sad ne se igramo stvari. Ja mislim da imam negdje pol, evo ga. Daj mi ga. Fakat sam promašio. Da li da ga safatam sa leđa? Ne. Kako ćemo ovako? Ću najlakši način. Morao sam, nisam mogu da gradim kuću, ljudi. Kako ću ja drugačije? I onako srčiće da mi se dopunjuju. Hajde dopunjuj se, šta ti treba? Instant health. Imam li hrane malo, makar to bilo trulo meso. Hrani imam, dobro. Da, ima jedan bug sad. Ja kada sam izašao iz Minecrafta, tačnije, ne tu pa se je drvo. Da, nisam uzeo kola. Kola, da. Imam i ovdje. Neka se ovo peče i onako. Izašao se, tačnije, kompjuter me izbacio. Nisam koliko posto baterije ima moj tablet. Tako da me izbacio i kada sam ponovno ušao, sve ova drveća što sam mislio kao su bila uduplirana. I eto, stigli smo do 13. Da, 13. Zapamtio sam. Hvala Bogu. Mogu smo i ovdje. Neka tam gori skeleton. Nećemo se mi još sa njim igrati dok... Ova sekira ko da ima knockback. Što bi? Nije meni srčića puno kinuo. Ste li vidjeli? Kao zombi se sponuo ovdje i nesto. Bukvalno. Popit u strijelu. Do 13 smo stigli, dobro. Pamtim i ja. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20. Uzmi sjekiru. 21, 22, 23, 24, 25, 26. Zato što se od ovoga ne dobije XP, ali nema veze kad sručite šal. Bila bi onda prelagano, vidi, pećina. Možemo da istražimo. Ispod kramp. Dobro, sljedeće ćemo epizodi i dalje nastavljati na ovoj kućici, pošto da su odomeli čudovišta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Da. GG za mene. 15 i 16. Sam stigli do 16. Nema veze. Stavit ćemo mi za kroz ovu pećinu. Ono, sama se... Volko je 16 blokova, volko... Ako sam ja fino broj 2, 3, 4, možda to ću brojati. Samo imam ovo da maknem, ne lagaj, nije mi render distance 50. Tako da eto.
No, nisam htio sad komentarisati. Mati mi je bila u sobi. Tako da eto, da znate. Kako je 10 cica smo već naš. Mi možemo farmu da počnemo pravimo. Šalim se. Ne možemo, da, imam i neku poluautomatsku farmu, znam da napravim jednu. Jer nemoj mi tu stavljati, brate, ovo će najvjerojatnije sve maknuti, napravit ću kofu. Ja ću sve slobodno vrijeme dovršiti, pošto stvarno ne mogu sad. Počinjem se da creeper puca. Malo ćemo sad početi sama. Idem ja prvo da uzmem gdje je ona krampu, da. Tako je malo bilo smanjeno, malo. Čekaj, ne udari se. Šta ti je bolan, jedi? Ne može udari. Kako ja igram u ovim uslovima? Glednemo malo. Dokle sam ja sad došao? Vidio ono drvo kako je haljavo onako. Evo ovdje se biomi graničavaju. Kako je dobro moćno sve. I da je kažu, pustelj, ih kaktus, joj, ne pećine majke. 4 ulaza, 2 izlaza, što bi rekli. Ja sam očila skoro u ovom smjeru. Ja malo da pokrenem kako se peše s ovim. Tu ću još te epizod ljudi. Vam nemam nija vremena. Vidjeli ste, bio sam na moru. Nisam sigurno da šerujem onaj klip. Prijatelji, preživljavanje. Wow. Da. A kako ne možeš da naskutiš? Gdje sam se zavukao? Negdje sam se zavukao onako, što bi rekli, ko jebinu. A vidi, imam da skačem. Možete kuda ću da izađem, ukam je ovaj pesak da kopam, evo vuda. Ukam pesak da kopam, sve pada. I eto ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, a što se gledali ovaj videoklip. Lajkajte, šerujte, subscribeujte, postite Facebook stranice, nema linka, pošto stvarno ne znam, bot sam, pošto radim na Androidu, nemam ovdje kompjutera, mislim imam, ali mogu da ga koristim. Tako da eto, to je bilo to. Nadam se vam se svidjelo. Ćao. Ćao, bot.